Shalom. Lau mamuha kebaktiata para kaum memanjo kita satokin. Marende hitian sian buke de nomor sia ayak sada rodi tulu. Bagasan guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni tondi perbadia nama no palangi dohot tanoon amin ay dialo debata do akan gijang roha alay dileron do asiasi tu akan serep marroha haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan debata pargogo no satu dosan jala paralisrohan na sumurung dipangi doroham nang mangolu jala martua kami sogot nung ngaragam dalana di baiko manungkuli rohanami asa hutanda kami hatuau sogot
di baheni upasere pami manuang rohanami mangido siako saya lehon mato dim na bedia itu kami asa porsia kami diwolong ni roham di kami saya hutanyo kami maswaram na mangopoi kami di tiki persirahon nuaing asa sapang kami Tuhan nguluan na pinaradain di kami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Mari kita Hatani debata nalah penuh jamita di enet Masian Jeremia 2 ayat 4 rodi 10 tolu tajahama margati soring songonom mata anak togi roma hatani Jakoba kamu ale pinoparni si Jakob doh sude margani pinoparni Israel boti hatani Jehova tung ahama naso uhum jupang akka opumuna diau ubaim madau-dau nasida sianau jala di ihuton debata naso hasea gabi so gabe ia nasida jala dang didok nasida di dia jo Jehova nama nanggu kita luar setano Misir nama nanggu kita di kamagoan di tano na tungil jala namar lombang di tano na hasang jala tinogo ni hamatian di tano na sobinolus ni halak jala dang adong jolma na maringanan di si dungi hupatolhas hamu tutano nalunak asa dipangan hamu parbuena dohot gogona hape rohamu mangaramuni tanokku gabi hagigian pertaliakku di bayan hamu dang didoa kamalim di dia do Jehova jala dang ditada akan menupati kiai au jala makadi do di parmahasianau jala akka manurirangi marhite hite baal jala diuton nasida do akka naso margogo mangurupi di baheni dang terjua au beso marbadai hamu nina Jehova rodi nini munas sai bada aku do ay tum topot kamu ma akka puloni halak kitim jala tikir kamu ma disi jala suruh kamu ma tu kedar pamanato si tutu jala ida kamu manandang masa si songoni disi tungadong ma bangso na pasabarhon debatana atik pe tutu debata alai anggo bangsokku tung dipasabar do hamuliaonna tuna sumargogo mangurupi
longang mahamu akka benua gijang alani jalam marna soddit tarsonggok situtu tahe ninna Tuhan Jehovah. Ai dua do jia binain ni bangsoku, au mual ni hangoluan ditarikon nasida, lau makali di nasida sumur-sumur, sumur akan nama ruang naso marisi aek. Martua do akka namanganingona tani debata nau petsa jalan namangula kossa. Amin. Mari di kur ina para Kamis.
Marende kita sian nomor 172 ayat 1-2. Taingok be majo aka pangalawata na humurang di jolo ni debata. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar, para si roha jala partaluk ni roha, jala rabasar doho, say marpangulaki maroha midahami, di bageni say sesa madosa nami, dang adong nahu pangasahok kami, dukon niya siniroham, hati goran na pinampuan anak mudo, nahu pasangapihami tujolom, di bageni pasonang jala apuli mahami akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sendiriyosa. Aida ngadong na imbar nii tuk saluhu dona sida pardosa jala dang dapat pujion ni debata na sida. Gabe di pitori dona sida dalam bahasa-bahasa ni debata. Hinoro ni pakobosan ni di bagasan Kristus Yesus. Ibana do dipadiri debata, bahkan mabangsa parasian, marhite kaito kaporsian di mudarnai. Amen. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amen. Marende makita sian nomor 222 ayat 2 dotul. Largo
Hatan yang debata tu dalam ngulu na yang baru di enet yang Lukas 14 ayat 27 songono mahatana. Dang terbahayan gabe sisiaku halak nasomanu silang matu ibana laho mangihutonau rak mangidugugu mangsita tata. Ale Tuhan dibata saya pergugui mang. Amin. Marende mah kita sian bukende nomor 230 sada sada do tulu. Tidak kau maka persiatai songon yang kini tidak kedongat tasa porsia di portibion rap mandok mahita au porsia di bata Jehovah ido ama pargogo no setudosan nama no palangit do tano au porsia Yesus Kristus anak yang di bata Jehovah nasa sadai iman hati dungoni si Maria naga bega sianton di purbadia andorak saubuan ido tuhata nama naon nabirni di pahungun ni silatus nama te terpajal do ibana di hau pinor silang jala tua tu banotoru dung di tano namula mangol di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hunduli siamun di bata Jehovah nama naik pargogo nas tu dosani di sima ibana pangimamula sogut tanoon manguhumi halak nama ngolu do namate au porsea di tondi porbadia jala adong do sada huria nabadia Uriah atau penela Kristen akan abadia do dikasihan dosa do diatai namandok mulak mangulu do sogok daging mangulu do namate do dihanguluan nasora sudah amin. Tapi gematik ting namasa di huriata di bagasan mingguan. Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, warta jemaat pada minggu kita hari ini, Minggu 28 Agustus 2022 adalah sebagai berikut. Yang pertama, hasil sidang Majelis Jemaat GKPI Padang Bulan pada hari Jumat 26 Agustus 2022 telah dilaksanakan sidang Majelis Jemaat GKPI Padang Bulan dengan agenda mendengarkan dan membahas paparan tim teknis perbaikan atap dan pelapon gedung gereja. Adapun keputusan sidang tersebut adalah atap gereja akan segera diganti dengan yang baru yang akan dilanjutkan dengan penggantian pelapon. Untuk itu, mari kita doakan kiranya program tersebut dapat berjalan dengan baik. Yang kedua, perjamuan
kudus khusus. Pada hari Rabu 24 Agustus 2022 telah menerima perjamuan kudus khusus Nyonya Siahan Boru Simanungkalit yang beralamat di Jalan Pasar 2 Tanjung Sari Gang Horas masuk kepada sektor 7. Yang ketiga, laporan keuangan gereja. Laporan keuangan gereja setiap bulannya telah disampaikan kepada penatua melalui WA grup penatua untuk diteruskan kepada anggota sektornya. Diberitahukan bahwa laporan keuangan gereja bulan Juli 2022 telah terbit, dan kepada Bapak Ibu anggota Jemaat GKP Padang Bulan dapat memintanya kepada penatua di sektor masing-masing. Yang keempat, pertanyaan sektor. Pertanyaan sektor dilaksanakan setiap hari Selasa bertempat di GKP Padang Bulan masuk pukul 19.30 WIB. Dan untuk hari Selasa tanggal 30 Agustus 2022 yang menjadi tuan rumah adalah dari sektor 11. Demikian berita jemaat pada minggu kita hari ini. Lau manomu-nomu jamita Maret de Mahita Sian Bukede nomor 30 ayat sada Rodi Tolu. Dameni debatana sumuruk sesaluhut naroha ima mangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Urian itu hata nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Barita nauli dihita di mingguta sadarion tersurat doi di buku Evangelium Matius bidu 10 ayat 20 sada rodi 20 walu
songonoma didok. Ola ni ima di patorang Yesus tua kasisianna naik kolau do ibana tu Jerusalem manaon na porsuk sian akasitua ni natorop sia situa ni malim nang sian siboto surak pe polai komate ibana bunuhon jala panguluon diari patoluhon dungi diaraho si Petrus ma ibana disaritai ma ninnado asima rohani debata di ho Tuhan unang ma songkopi tuho alai humusor manggo ibana madok tu si Petrus lau mane ho bolis gasip do ho diau aidang di paroha hokko akana di debata akana di dolma do dungi di dok Yesus matu akasisianna nasa nagio mangihutonau di suadaho madirina di por sama silang natu ibana di hutom mau ay nanaing paluah kosana mangago kosana do alai nagwa kosa alaniau ido na jupangan ayaha matong gunana di jolma nang liak portibio diomo anggo mago do todina aha matar lewat jolma baeto usni todina ay na Roma sogo anak ni jolmai di bagasan hasangapon ni amana rap dohot akka suru-suruan na dungi baloson na matuganup hobartu na niulana si tutudo na hudohot tuamu dang namangai hamatean angko debas yan akan jongjong di son sojolo di ida ro anak ni jolmai di bagasan hara jaonna ido saha ni turpuki puji-pujian matutu di debata na palwa sokita boy bongo tu bagas coroon na mga leon hatana songon naung jut-jut tarokon sini haton na do hatai hasea mamudai mamicang pauliulihon manugunogu di bagasan hasitongan asaripas halak ni debata hubas tunasa ulaun nadenggan kita yang diperlengkapi untuk menyatakan kesalahan kekurangan dan segalanya supaya setiap kepunyaan Allah diperlengkapi untuk perbuatan baik sada dua tolu songon nidok ni pamilangi Jongjongau di son jumolo marsatabi tinitip sanggar baik kuruhuruan sinukum marga asabinoto partuturan martutur dohita tutu diakka parada totta namarada dohita namar budaya dohita molo didok hata Indonesia kenal sayang tak kenal sayang juga atarima ala di bagasan sisada hapor syauk kita gari dak sisada hapor syauk kita ngarai tor lebuto muna iba marhua do iso jongjongon ana laho marhua do naingon nama cuci otak do naingon da olo ranita ya au songon natar surati luner butong marnaik do warne PBM luner butong marnaik dang alamok mo ubay butong daong alay ala dibah butong do tubuh hati hai dibah butong sida manik dak kuboto hai begi hamui kebutes narong di siatar iba bayar butong bapak kuna dulu padita madisi tubuh mau tanggal 10 paho puna pa 10hon iba amma puluner dungi pidda matu benuarea gawe padita resort gawe marnaik ma asa padita huriah do iba butong padita WF si mamora molo hai begi hamu na dulu atar duk doi dosen sian STT di seminggu patuluhon saya duk do marjamita tu medanon padita WF si mamora jala imana tua-tuai di bama warhu PBM luner butong marnaik molo di Belawan perusahaan bongkar muat deh molo di sekolah PBM proses belajar mengajar ma jadi unang lupa hita atik tung dang boy petinada kamu sudah ditongad dalani hita pajupang marga si mamora maau nah hualak boru tabunan tolu danak sada bawa 2 boru siak kangap bawa kelas 3 SMP dungi kelas 2 SMP dungi tolu tama siap puda boru dungi melayani mahami dia KBP amplas molo amplas di dalam lokal luar Semedanon memang agak terkenal do amplas preman amplas tarsongonima jala gudang do kepanjangan ni amplasoni baik kalak ala jut tami melawan arus di si bama amplas asal mau pergi lawan arus saja. Nah, asal mau pulang lawan arus saja. Hati-hati kamu di amplas.
di flyoveri gudang do kana mangalo arus boy do kecelakaan di sih. Jadi Roma jauh-jauh nami na padua hom mahami marjamita di huriat tahun datongon di tanggal 10 Juli hami marjamita tonga 5 do jam 7 sadari om mahami muse jam 8 do jam 10 30 jalatabi ma sian huriat ta HKBP Agape Resort Medan Amplas tabi ma dihita saluhuna horas menjua-jua njuah-juah Yahobu Salom alehim lam soyatu syate molo salom alehim alusna wa alehim salom minna salom alehim assalamualaikum wa alaikum iru hampir mirip dotong Ibrani doho Arab syat kanan tu kiri assalamualaikum wa alaikum salam salom alehim wa alehim salom atar songonima nahu Jupang manang nahu botoy siya padita rap doy molo hay berek kamu di YouTube padita rap ya diajarhon molo hata salum bebiasa di salum era pa Jupang songoni dang alai ko di bama salum Elohim salum alehim minna wa alehim salum ala par Jupangata di bagasan natumangion hata ni debata ima jolo partinadata memang HKBP Agape tarsonggok daw atar 2 tahun do piau alau jala 2 tahun do piau di si Agape inna molo loroi ba agape sena wah agape on babi memang agape do molo agape kasih yang murni daong arung do singkatan ni inna ahai agape on agak pelawak inna sepinikir rumah nangaha tapi dang agak pelawak kami agape holong napolido maka holongi huriai laho patariason barita nauli hurian itu hatana hina holongan di bagasan Kristus Yesus maswada hodiri mamorsan silang mangihuton Yesus ima nagabe odolan ni jamitata menyangkal diri memikul salib dan mengikut Yesus itu menjadi catatan khotbah hari ini memang amang dan inang dihamuna amanami do angin na pinaribot di bagasat tikyope mololau mangihuton Yesusi jok do halak merasakan itu adalah pekerjaan yang gampang. Mengihutut Yesus seolah-olah molo dihita denominasi gereja seperti gereja kesukuan, nah hampir tu kesukuan, nah itu radong ma na mengihutut Yesus asal tardidi ngai sinoni, dungi asal malua ngai sinoni, adong ma makatidak ko kaporsyaon ngai sinoni, irok may sim surah izin menikah inna jolo malua to lana asing sepertinya gampang-gampang saja apalagi molo na marhapor syaon secara khusus gereja ta seperti gereja yang denominasi yang sama dengan gereja kita GKPI HKBP dan sebagainya enamurado lamano poti dosa jongjong hudul jongjok kudul jongjok kudul sai hud itu kan olah jongjong mahita tato poti madosata inna hudul sai. Apakah seperti itu sudah lunas utang kita? Tato poti madosata akhirna adong matong kebiasaan ni halak lau manghuton pakaporsyaon na dia datang duduk diam lalu pulang alana mula muse hari Senin mula muse itu hudulan na hari Senin kita kembali ke habitat kita tunggu hari Sabtu besoknya kita manesa dosa kita datang manesa dosa pada hari Minggu bertobat agak nangis-nangis dikit nggak apa-apa atas songon natangis sedikit alai itu hari Senin naik mula musa itu habitatna hampir sarupa doi songon naik hutan amian naik pudi-pudian inna waktu hamu doi naik pudi-pudi itu naik paridi ias tung maca ias di paridi alai hola sai menggagat hola sai dilias panganonna itu tunggalikot do palakane tanggulekon baru hola ditunggalikot palakane itu laung saya itu tu kotoranna tu lupa margulu-gulu songonima molo so adong perubahan tak buru pe molo hias so songoni buha molo si Petrus itu songgot isonggak Tuhan Yesus di mana lamen hobolis bener baru pe au diangkat gabe Petrus baru pe au diangkat gabe Petrus di doko nau batu penjuru apa itu kinai terrojes madok lane hobolis posisi kamu maju si Petrus songo posisi muna apa yang terjadi
Jangan-jangan itor tebak mati deh. Songod dong atai, olah emosi, wah, ini tebaki. Songod dong atai. Dong atas sapor di, iyo, miris do iba mabegi. Alani do, itor di paingok mo sehita, pakai hamu, tapakai tong ajaran ni namalui, Nabi Suki. Jangan hanya mencerdaskan IQ. Jangan kecerdasan IQ saja yang perlu dibina. Budak kia dohitan yang mengalului hamorau nasal mapitar, malo. Apa yang ngadong? Kecerdasan emosionalnya. Tidak ada kecerdasan spiritualnya. Malo, alai, dan ngadong moralna. Malo, bermoral, alai para emosi. Itu si tebak-tebak namanya. Burju, bam se, ba atar songon na burju mohon kalam don, alai oto, ayah, memang ngari duin na oto tu lo ate, oto tu burju, molok kana burju na katarotori, ninna, mabiasana kana jugul atar identik do itu nama lo, tersongon itu, makanya ketiganya harus ada, namun ada satu lagi. Kecerdasan menghadapi masalah, kecerdasan EQ, kecerdasan emosional EQ, kecerdasan spiritual SQ, namun ada satu lagi kecerdasan menghadapi masalah. Malo, burju, sopan, alai holar Roma salah itu dinum baikun, holar Roma salah itu dibuat silet, itu resyak nadino. Dak tolak menghadapi masalah. Hola narok sautik suntuk itor naing do manibas madeli do lana asing. Rupa-rupanya kehidupan itu seperti itu akamanginang. Ngolui hampir songoni. Terkadang kita hanya menikmati enaknya saja. Nah naik tabu-tabu na di ngoluodo tapaihut. Molo adong bantuan au GKP do ro bantuan nina aka daerah pengin jilata misalnya. Nah itu di HKBP besok ni do, alarong bantuan HKBP do hami tulang, HKBP do hami inna dia bantuan ni. Otak suarong bantuan, tarhona HKBP bantuan besarong, tarhona GKP, olah boloni inna. Maka orang beragama, orang beribadah itu seolah-olah hanya mencari untung. Berjual mar minggu, urok doi di minggu jam 5 do jam 7. Berjual mar minggu di huriaon. Terkadang adong do na huwereng, mamereng anak gadis do laki-laki ganteng. Sampai terkenal do GKP pamenon gereja jodoh. Ya, syukurlah gereja kita terkenal menjadi gereja jodoh yang diikuti ibadah oleh banyak orang. Namun saya akan katakan banyak orang belum tentu kebenaran. Tetapi kebenaran diikuti oleh banyak orang. Nanti kosido ihutonota. Jangan datang ke gereja hanya untuk menginginkan atau membawa ego kita. Apa yang kita inginkan? Berjudau martang yang Tuhan. Aledang iliak ko dapat tahu PTN, perguruan tinggi negeri. So burju neiba. Emangnya kalau udah burju berdoa dikasih lo PTN lolos di UI dan UGM. Boleh juga lolos keduanya, UI dan USU, akhirnya ke UISU kan? Ada UISU di sana. Ya, lulus dua-duanya, akhirnya ke UISU. Pelajaran lah itu. Janganlah kau ke UISU, ya masuklah kau ke STT, sekolah teologi, jadi pendeta lah kau, kan itu. Jadi banyak orang bilang, orang-orang bodoh itu ke pendeta itu dibikin katanya. Nggak bodoh, jugul muse, tufadita maya bertobat katanya. Si Paulusi katanya. Emang begitulah kesalahan kita selama ini. Paulus dikatakan orang jahat, loh bukan. Paulus bukan orang jahat. Tetapi dia orang pintar, terpelajar dan menjadi murid Gamaliel dan ada Universitas Gamaliel di Timur Tengah sana. Dia adalah lulusan terpelajar yang gurunya adalah Gamaliel dan dia memiliki contoh yang baik adalah kesetiaannya, loyalitasnya kepada ajaran yang dia terima. Maka Allah melalui firman-Nya, melalui kuasanya mengubah dia menjadi orang yang benar, berbalik memindahkan dari jalan yang tidak baik ke jalan yang benar. Maka Paulus yang dulunya Saulus menjadi orang yang konsisten, bukan orang bodoh, tetapi dia orang yang salah jalur diluruskan oleh jalurnya oleh Allah melalui
cahaya kebenaran firman Tuhan. Oleh sebab itu, unang tapikir murah-murah mengikuti Kristus. Ya, ini yang dialami oleh Petrus. Teguran Yesus kepada Petrus menyebabkan dia tersadar. Oh, bukan segampang mengatakan, Tuhan, kamu hosanidang muki kohona bencana, atau kamu tidak akan terhukum, atau bagaimana layaknya Petrus sebagai pahlawan kesiangan diaraho si Petrus maibana disaritai do asima rohani debatadi ho Tuhan unang masongko pitu ho jago nai hote inna Jesusi ape dipikiri bana do alus na mantap hirote dihutokoro na wajar honidangin na Tuhan Yesus ape hari dokon dungi do Yesus ma lao ma ho ne bolis ay gasip do ho diau ay nang di paroho ko akan ari debata akan ari dolma do anggo tewuni na mendampingi pelayannya te pokok na itor dapat pasu-pasu molo nongolo hita musim mangulahon ni debata itor naik pangkat mahita itor diliam di hita on semua akan beres dan semua akan seperti ini rupanya salah lama ne hobolis holan nadi hore pikir kok ditegur ma si Petrusi asa takasdo nanaing paturehon pakaporsaion ni si Petrus do Yesus ketika dia ditegur. Inilah teguran atas sikap Petrus itu. Kalau mengikut Yesus, mengikutkan Yesus dalam konteks pada nebarui asa mangolu di dalam natikosi. Tidak semudah yang kita bayangkan. Utogiho majolo hita mabuka Matius 7 ayat 10 tolu rodi 10 opat. Odo memang didok asa betul-betul bagaimana kita memilih yang terpenting dari yang penting. Ujahama ayat 10 tolu, jahahamuma ayat 10 opat. Bongoti hamuma harbangan nagugoti. Airuak do harbangan jala lebas do dalan natu hamagoan jala torop do akka nabongo siani. Jadi unang tapikir murah-murah nunga di paboto hokian ai nunga diajar ho Yesus sia si Petrus bahwa jalan yang akan mereka lalui itu adalah gerbang yang sempit, bukan seperti yang kita bayangkan. Di dalam dunia ada dua jalan lebar dan sempit, mana kau pilih? Yang lebar api jiwamu mati, tapi yang sempit hidup benar di dokot di hita. Gudang do HP natar jauh, alai? Baru tanya sabungan na. Gudang do natar jauh. Aku bingung ngaun waing namaranganangat doa mun waing manang nama bigi-bigi manang naso yatusi manang nalam bingung dapat tusi ala respon na huida hurang ate manang nalani maskeri memang adung do atar sedikit negatif ni maskeron tak seminoto biati hamudo ya ala masker kan berani dia binoto buhimuna nasongod dia senyum do hamang nadang ala na taringo tahu ban na hudok songoni ala na huingo do eddetai adong do eddetta sarupa do eddetai uka bahal na muli bagas ni dewa taki ay tu siro aw nang muli terus kamu do gano Jepang minggu hulului do disi bohini dewa taki di sodo di dia do bohini dewa taluluan hape di do tatoppa majolma tumiru rupata tudos tu pangala hota jehi bohini dewa tanah huido nang masker dak kubotek na ido no dak kubotek na biati hamau na lu masih padok dok masih na kurang na binotom manang na senyum do hamang na mekel do hamang na lasro hamuna alana terida do sapardo pahani alana disido hita marparsauran ketika kita marparsauran guarna bersekutu apa yang kita persekutukan persekutukanlah wajah Allah yang ada pada diri kita. Molotung di dope, molo buka masker kita tong unang makatahay. Na persoalan ya tiki makatai, ahai mu. Ya tiki so makatai ba masker ra.
tiki makatai jadi maksudmu boha inna terbalik dotong tiki makatai do hita mar masker ya tiki so makatai ibu kama maskeri kan oh na judan tiki makatai baimu do inna jadi akhirnya batiki makatai jonok bahasa pak majuri baimu inna ape dor plek nedo tong na natahindari banna tapake masker alasan itu penularan tatiuk ma air liuri tapa itu mata tahu sanom masuk sapa manga dok lanasi ido banna dio kita cuci tangan mola tak tersentuh akador plek na bolong di si tersentuh tidak sengaja kita buat ke wajah kita buat ai sanodo penularan na ido banna ikon lambisu mahita tong mamakai masker jadi suruh mamakai masker dangolo hita ya suruh pakai masker kita sudah jadi si patah ya itulah apa yang mau kita katakan ahadona nang dohonon memang mengihuton mengimani sesuatu itu bukan segampang yang kita bayangkan apalagi mulai termaret di hita ahadu tahidokon Maranatha roh Tuhan tak buka mo jo ima do tatawuhi dong gede alay rokon mate mahita lewat sapitu ada awas na au nang maju tua sirwa mikot ku bereng joniniku nonokku dan sebagainya kan itu anggo edete malasak itu Maranatha roh Tuhan amin sai tibu maro ulah lewat sa gerbangan mate mahoina siap bamu ale Maranatha amin sai tibu maro Maranatha itu apa? Ya kedatangannya. Di tiki harorone moloroso nari siap. Baik kau siap betong. Dah tunggolan edete. Itu benar memang nama orang mengikut Yesus. Memang sangat susah menjadi pengikut Kristus itu. Mengorbankan banyak hal. Bahkan nyawa harus menjadi taruhannya. Nyawa menjadi taruhannya untuk mengikut Kristus. Itu benar adong mapiga nanang atusata siatur pukon. Ajas laho gabe sisian nih Tuhan Yesus. Ajas menjadi murid Tuhan Yesus yang pertama itu adalah maswadaho diri. Ajas nandorhononna mengikut Yesus menjadi murid adalah menyangkal diri, membongkar ego kita menjadi teosentris. Egosentris mengubahnya menjadi teosentris. Sama seperti mengosongkan diri. Sarupa dari songon na mengosongkan diri. Ahado dangadong lapatan ningolu taon. Ahado portibio taumo molomago do todita, molomate do todita. Tidak ada gunanya mengosongkan diri. Pejabat jadi apapun jabatanmu di dunia ini semua akan berlalu. Apa yang pernah diucapkan, dikatakan relinquenda. Aku akan meninggalkan segalanya. Tadi konokku do sudi. Relinquenda. Tidak ada yang abadi. Semua akan tinggal. Oleh sebab itu Ajas menjadi murid Yesus, menyangkal diri itu adalah mengosongkan diri. Saya adalah orang yang paling leak di Portibion. Hampir terjawab dengan menyangkal diri ini, membuat filosofi gereja di Timur Tengah. Alahyahu Begesian Padita Senior yang sudah pernah ke Timur Tengah, mereka pernah di gereja beribadah yang namanya gereja sampah. Olan nama begitu cerita dohu cerita hotu hita. Mereka mengatakan ketika kita sampai di gerbang pintu gereja sampah itu, tornita buti itorboy mahala na baru mamereng di si itor olo talak pamanganna. Ay belkama depu. Mulai hutan ami ba molo gereja Pamenon ya. Saya pernah melayani di Sudirman seperti ini juga besarnya Sudirman. Dan di samping kiri kanan tidak ada, ini ada lagi samping kiri kanan. Dan saya juga pernah melayani di GKP Sriwijaya, hampir sama besarnya. Molo gereja sampai buedo pe butiba. Ada ornamen-ornamen yang luar biasa terlukis di situ dindingnya. Ahado filosofi nama bain songoni di bain gereja belga-belga. Asapi tersadar jol manarotu si geleng doau HP di hadapan di debata. Saya tidak ada apa-apanya di hadapan Allah karena memang bangunan ini luar biasa. Oleh sebab itu kita juga berkata, dak pola bangunan ini HP gereja na terpenting. Gereja bukanlah gedongnya.
Bukalah pintunya, lihat di dalamnya gereja adalah orangnya. Di Indonesia kita sudah lagi harus memikirkan gereja yang besar-besar. Alai tatabai masibna. Adong gereja jam 6 subuh, jam 7, jam 8, jam 10, jam 11, jam 2 siang, jam 3 sore, jam 4, jam 5, jam 7 dan bahkan jam 9 malam. Volume, intensitas untuk bergereja di Asia masih ancungkan jempol oleh Eropa. Alana mula di Eropa akan aposo pemuda mengatakan dengan slogan, dengan semboyan, time is money. Waktu itu adalah uang. Tarhona hudul-hudul marede, bangku karejo 2 jam 2 menit sudah dapat sekian. Maka yang gereja di Eropa itu akau pungopung nama akan nalau bau tano. Ini nama mula di Eropa na binege barita dohu baritahon akan bau tano nama marminggu. Karena mereka juga mengatakan umur sampai 40 hidup untuk dunia. Tapi enggak tahu itulah. Tapi sebenarnya hidup kita dari awal hingga akhir kehidupan kita adalah hidup untuk Tuhan. Jika kita hidup untuk Tuhan. Jika kita mati untuk Tuhan. Maka hidup dan mati kita adalah untuk Tuhan. Itu kata Paulus. Anggona yau bege didok sampai umur 40 hidup untuk dunia. 40 sampai 60 mulai mencari Tuhan. Allah mau gawe situa. Ya, umur 40 sampai 60 sudah mau ini calon majelis pelayan. Situa ngaulo marmingguon, ngaulo tu pertanyanan on. 60 ke atas apa? Hidup mencari Tuhan. Hidup akan ono 10 tu gijang ngamulai we martanyangon Tuhan apalagi mau lacik nguluna stroke stroke dia segala macam itu Tuhan Allah mau iya kan? Kalau sehat-sehat saja sampai 70 mana mau dia bilang Tuhan Allah mau. Liam mau gajang ni umur asa huwereng niniku do nonokku mangoli, ya kan? Makanya ternyata hidup di dunia ini enak. Maka kita kalau kita hidup untuk dunia sini saja yang kita bayangkan kita adalah orang yang paling malang. Halak na dumangol do hita holan molo portibiodo taomo ape mago to ditta. Ido banna melakukan pelayanan atau mendengarkan firman Tuhan, menjadi pelaku firman Tuhan. Siulahon hatani debata dang segampang natabayakon. Allah yado adok songoni nama olam mangapil hata hapor siaunon asabui be melue inna. Bai hutom ma na dong ami inna. Baro ma hoi hutom ma inna. Akhirnya rome mana di huton. Au porsea inna dong anna. Itu roy mana? Au pe. Au porsea Yesus Kristus. Au pe. Au porsea di ton di perbadia. Au pe. Na bui beto. Alai murado mangi huton. Ape holarro aharo tantangan. Kita enggak usah di situ deh, di sana aja lah kita begini bagono. Janganlah. Oh kalau enggak mau aku tinggalkan. Inna. Ipe taho inna. Tang diboto patorakon haporsion na songot dia. Sedangkan itu akhirnya begitu banyak jemaat kita yang tidak ma guarra murtad. Guar gudang ni ruas tanah murtad. Ala dang adong dasorna. Ala nyaha menyesal mana tua-tua narak woto so woto tu dia lawak anakku dang dihuto nawin na. Tak kinata tong dang dihutonon na idokodo dang daw tu sabonana. Kolan manarwo sikola minggu do ibana na satu jolo gereja mula ibana ngala tu kode. So yamar minggu. Mula mana na yan non sa gereja. Pa apa itu iman? Beh, dang ibo toho iman. Dang iajari guru sikola minggu parwa. Amang tahe akka guru sikola minggon. Apa mana pina so ibotor patorakon. Disalaho guru sikola minggu. Contoh teladan yang telah diperbuat oleh orang tua tidak jauh beda yang mau diajarkan oleh Yesus kepada Petrus. Ahadona naing ajar honon ni Yesus tu si Petrus teguran naroi imana erokna menyangkal diri. Iko botomu do menyangkal diri unang songon nadi rohami ikon nadi Tuhani do patudu honomu dungi didok manuh silang asa tu hukummu do perjuangan untuk memahami tentang perjalanan. Molotung maolpe rahis jala maol tutu dalatu banu agijang. Tak kuboto ya begiamu. Rahis jala maol tutu dalatu banu agijang. Kenapa itu diajarkan kepada kita? Bukan segampang membayangkan. Hidup bana di hata martua nawalui, hata parhatuau di Matius 5i, bukan segampang membayangkan enaknya menjadi anak-anak Tuhan.
Berbahagialah orang yang miskin, berbahagialah orang yang menderita, berbahagialah orang yang dipaburu-buru alani hatani debata. Perjuangan untuk mengikut Kristus bukan perjuangan kebahagiaan. Molo tabaid do teologi sukses di hita, molo olo hamu mamilihon pilihan nabalga leonon nama hasasani dosa nabalga itu hamu jadi lembaga matutupi liata lembaga mahita di Portivion alai lam sobong mahita hepeng tamatabay manggarar utang ni dosa tai hepeng tamataba balga asal lese dosa tai ido na ido ni si Martin Luther sola gratia sola fide sola scriptura dangalani si baeno mi alai asini roha do alani hapor seaudo dohot alani hatani debata. Oleh firman Tuhan kita beroleh keselamatan itu. Oleh kepercayaanmu kita beroleh keselamatan itu. Oleh anugerah Tuhan asini rohani debatado roha luauni. Unang tapi tersobok kita belga-belgani pilihan belga-belgaro pilihan ku watu debata belga-belgaro tu bah mulai hata bata nak didok de ipar haseyang do nailiam mi 100.000 tersedia mai di debata lo belum ni 100.000 pilihan tersongon na sobong na iba ambu si aksa songon na gejang-gejang muncul musai mah hepeng baru kan ala molo 2.000 itu riba amal lopitian begini inang. Emangnya uang 2.000 itu yang dibutuhkan Tuhan untuk kita kerjakan? Maka dikatakanlah di parhase yang kita kasih itu. Dipergunakan. Sebenarnya itu enggak berguna. Tapi dipergunakan. Di parhase yang lain itu untuk apa? Untuk kemuliaan kerajaan Allah di dunia ini. Untuk kita pakai sebagai bagian dari pelayanan. Untuk membantu pelayanan kita sebagai gereja yang hidup, yang bersekutu, bersaksi, dan melayani. Da persekutuan tado mabainon asabohi taro dungi di akapabahenata di pelayanata apa yang kita buat untuk kita bisa melayani sotung do gereja GKPI pameni belga alai tangan na bicuci tang nang goboy mangalian kerdil unang do belga ni gereja pak nadang tuk hola na pedeka pak na merdala lama bay pelayanan pidang boy. Oleh sebab itu ajas menjadi murid Yesus menyangkal diri memikul salib dan juga mangihutot Yesus asa takasdo nasongod dia dohita mangihutot Yesus si ido banarirok ay si tiruod do huleo to amo asa tiru hamu nabinan ni Yesus si tabuka majolo Yohanes 10 ayat 15 Yohanes 10 ayat 15 mulate ma molo atar Yohanes hatu patok bopeta buka mulai suruh hamon membuka kronika ulu gudang membuka pada baru satu marsuk dan Jepang kan itu alayon Yohanes 10 ayat 5 rak majolo hita majahasada 2 tolu ayat 15 ayat 15 sada 2 tolu diruodo huleho tuamu asa di baik kamu songon na kubaheni ima ido soso ni Tuhan Yesus tu si Petrus ala nung ngadiboto ibana sepertinya gampang sekali Petrus ini mengikut seolah-olah dia menjadi orang tangan kanan Yesus itu yang sukses melaksanakan tugasnya dan dia menjadi wakil utama dalam hal pelayanan ala ni kesuksesan nai dau madawi bana tu kesombongan patut do memang saya di hati-hati mahita molo atau patop pita naik pangkat. Hati-hati, ternyata banyak tantangan. Ternyata banyak gerogotan-gerogotan. Hati-hati mahita molodung butong. Ido, molodung butong. Ditiki butong ama. Ado naro. Romana modohodok. Aleu nang pabutok kuatong. Molo mga kamu unang butong ingot tamu bosur madah. Olo siawan non ingot tamu. Padita butong namun se. Artinya hati-hati kalau sudah kenyang, osur di sidoro modohodok. Hati-hati hitam molo dung godang akapasu-pasu. Tarsongo danahide seperti anak-anak. Setiap bapaknya pulang, bapak pulang pasti bawa mainan. Ini jemput tuh dulu. Asal roh bapak nai liam mainan. Hampir masa tahun asal mula bapak nai mainan terus dibawa sama bapaknya. Ternyata ketika mainan sudah begitu banyak, ngagudang beb miam-miam naon.
Mula ma bapak na di sadatiki ala ni godang ni meam asi ibana dang di bereng be bapak nai. Mabuam meam daun nau denggan sian na parjoloi. Akhirnya dia cuek dengan bapaknya. Jok dohita song. Dukut tajalo ka pasu-pasu sian dewata. Tang taingok be majalo pasu-pasu ne baru. Ala nunga godang pasu-pasu di hita. Atas harupa di sada pertanyaan di jalo ruas ma amang padita nami roh perhalado nami ala ning adong ulaw nami manua semangka asa pertanyaan may jabu namin na iba ma pertanyaan lao manuan menabur boni manua semangka pertanyaan ma gua baga betul dukoni isuam ma semangka tubuh ma semangka merhektar-hektar dengan catatan 6 bulan ke depan sudah melimpah ruah buahnya. 6 bulan ke depan guk matong perbuih ni semangkai jawi terus dor sa tahun ni tahun na mangihut ngarobe tikina boha amang ngabu bera pertanyaan ni jabuta te itoroy na te unang jamang nagula nga semangkai jabu nami so unang inna minggu kedua ngabu inian ngabu minggu ma inna agu ku ya semangkai pe agu duras do pe unang jamang da inna bulan ketiga marpungu makasih tuai toy mak tatangnya ko mak asal nang adong bese mangkaya te asasau pertanyaan ni jabunai unang sampai songonya tong ate akhir ramber marpungu maka perhalarui itangnya ko mak asal unang semangkai mengabadi pertanyaan di jabuna ai dia mamol ni ate pakaluar jo semangkai itu luar kan ipakaluar jo kita punya makanya mengikut Yesus itu Jangan seperti yang kita bayangkan mudah sekali. Banyak harus kita korbankan. Kita korbankan. Kenapa rupanya? Molotuk soboy petaho. Lak di luar petaho bolong do sudah semangkai. Na peting bohado hita. Manamuei. Hata ni debata. Unang tadokon ngahu kuasai hata ni debata. Ngahu boto hata ni debata. Sotungin nahamu. Di padok kope. Tajahai pe sudah. Udah pernah. Udah kudengar itu. Gijangi roh hadi. Kesombongan itu. Bukan seperti itu mengikut Yesus. Ego kita harus kita buang. Walaupun kita sudah sering mendengar, nunga ta jota bege, alaya hado hahonana, itordok ma, nunga dikuasai hata ni debata biau. Firman Tuhan telah menguasai hidupku dan menuntun perjalananku. Sebab itu apa yang sudah kukatakan, sola scriptura. Karena firman Tuhan membawa kita kepada keselamatan, pemahaman tentang keselamatan yang dibawa oleh firman Tuhan. Di bahini na kaningan na parjolo ajas menjadi murid itu na paduahon ahadon na yang dohonon na unang holsoan unang kuatir jangan kuatir maka Petrus yang benar-benar diajar oleh Yesus itu menjauhkan dari kekhawatiran puasa asal nang didok lane mahone bolis maka membuang egonya maka dia akan dihindarkan dari kekhawatiran. Sebab itu kita tahu, songo dia do nasida malue sian akabiari dukko songgop to di itu nasida. Tang adong bebiar di nasida. Luar biasa do. Jala ino tonan itu Tuhan Yesus. Tang paso boku hamu somarama somarina. Tongo soku do todiku tu hamu. Jako kamu mah hamu ditiki di Antioquia. Dungi Roma to di songo suara ni api namar jillam. Do suara ni alogo namar ngongos. Dungi madok hata manasida. Di hakka hata nabi noto nasida. Alai marsyatusan nasida. Luar biasa enggak? Jala ino lao mangihuto ni melalui proses. Lao mangihuton Kristus lao mangihuton pakabor seutai melalui proses. Patut do. Tabo to HP na tabu. Ala naong taday do HP. Naso tabu. Ay gari molot terdidokon. Semua sekarang yang hadir pada saat ini. Ceklah. Cek bema saldutta. Inna. Mari cek saldo kita masing-masing. Sudah terisi 1 miliar. Baru rohata, 1 miliar, baru terbuka, cek, 1 miliar. HP adong do karejo tau tukang ledeng di telepon mahita. Bang, tolong dulu ledeng kami rusak. Tarhon apa tukang ledengmu? 1 miliar hebekku bereng, we. 1 miliar hebekku. Karejo ta tukang tempel ban misalnya. Tempel jawabannya tulang. Bah, tarhona tempel ban 1 miliar hebekku, we. Sudah mahita
menganggarkan 1 miliar. Adong dope hita na olo mangulau-ulau nidongan. Tuhan ni mahape. Tuhan menganugerahkan kepada kita masing-masing sesuai dengan talenta kita. Maka ketika kita membawakan talenta kita masing-masing, kita sudah menjadi berkat. Nunga gawe pasu-pasu. Dan adok kape si hol sohonot ton. Ai parbotok-botok pe adong do nama mora. Ya adu berkamui. Bahasa dang adong. Badi amplas di hutan nami, namora parbotok. Anggona jolo ado, marsipeda di mana? Botol-botol tukar es inna. Botol-botol tukar es. No dulu es ganepo inna. Mulakan na tua-tua botol. Es ganepo tukar botol inna. Sonari di siatar pedong no parbotot-botot menjadi 2 rukonya luar biasa. Bahasa Harwa. Tukang tempel bape adong do nama mora. Bahasa Harwa. Karena dia terberkati. Bahasa Harwa. Unang leahi tama merengak kaulaon. Nah saya tak pikir bukan pekerjaan yang membawa berkat. Adong do huboto mabuas sampah yad do bana. Alay nagabe sampah do sude meda pelajaran. Dang terbuas sabe. Mosok meda pelajai gabe sampah sude dang terbuas sabe. Akhirnya pidda may bana makuti sampah di tempat nasi. Dan dia punya mobil sendiri untuk mengikuti sampahnya. Boleh orang kaya. Tidak dolea. Apa karejo tak di jam sia do. Jam onom 1 jam sia karejo. Jam sia gudang ulon na nasi. Mau kerja, mau makan-makan, mau tidur-tidur terserah. Dia sudah dapatkan perbelanjaan kehidupannya. Dia punya mobil, dia punya rumah dan sebagainya. Oleh sebab itu jangan khawatir. Walaupun kita harus berjalan dengan penderitaan, ternyata itu mematangkan kita. Rasul Paulus juga mengatakan, ai do Paulus do di Romualo e Sapulalu. Ai hurajumi si taono di Portibion hirana suada do martibakon hasang apon si papataron naso sogot. Buka hamu tongan no di Jayapura, tajahan no Romualo e Sapulalu. Sebab aku yakin bahwa penderitaan di dunia ini tidak seberapa dibandingkan kemuliaan yang akan dia nyatakan esok. Di Roma 5 peridodo di horhon hapor suhonido hape hatawon. Hatawoni makorro tu abengeton. Abengeton itu makorro kape tu pakirimon. Orang yang mampu bertahan dalam penderitaan itu, dia adalah orang yang tahan uji. Orang yang tahan uji itu adalah orang yang berpengharapan. Dangadok sia biar honoton. Patuk do moloh yata bege nabi nani si Evander Holyfield ate. Mangalo si McTesen. Nang adong benatu mangalo si McTesen. Ngai gabung WBA, WBC, WBO. Semua juara gelar leher beton. Dia menjadi gelar juara dunia sejati. Alai Roma, si Evander Holyfield. Kola di do ibana do. Di Filipi. Tiga tahe. Filipi 4 ayat 10 tolu. Ayat saluhut na do. Tarpatu paau. Marhite ibana. Namar gugoi honau. Orang yang mengandalkan Tuhan dalam hidupnya, Tuhan akan menguatkannya. Di turpuktai Roma hamu tuau. Hamu akan aloja jala nasorat. Buam se. Upasonang. Ay ngairo ro pinamaulan. Romamu ro inna. Nodo haluaun. Ngapunamu naon? Dang dope anggosoro hamu. Ngayon ko Roma hamu tuaw. Hamu akan naloja jala sora. Upasonang pe hamu. Jangan khawatir. Unang mabiar. Dungi. Ala pakirimon na pastidoi. Ala pakirimon na pastidoi. Aporsaima. Didok do di Heber 10 sada. Iya haporsa ni. Pos ni roha doi dia kasih rimon. Dungi. Pamotoan nato tu doi. Taringo tu. Nasoni ida. Memang hidup na maul hiad do hita mengajar honi. Apa itu iman Bapak inna? Amang tahe baru beno ku mengajar honon. Ai sohiani pikiran non. Jadi daripada subuh ini ajar hon. Arong mana tua-tua, ibu mana na itu luar. Pas di jolo ni jabune arong bodar. Dungi, nak kau ke sana dulu, nyebrang kau ke sana. Dungi au mai son. Lepak ma. Inna. Disuruh malopak anaknya. Bah, malopak tawimu. Pasumay dia buawan non. Padang bahu takkup po. Takpo lah ma. Nah, dia maksumu lopak aku ma. Malopak ma. Inna. Molo may dia buawan takkup. Inna.
Itor di lopak ma. Hape boy. Ima hapor siaon. Apa maksudnya? Apa itu hapor siaon itu? Kenapa kau tadi mau lompat? Ya karena ada Bapak. Jadi kenapa ada aku? Pos rohaku. Ima hapor siaon ni. Pos ni roha. Dungi. Kenapa kau lompat? Ala pos roham. Ya lah. Dang mabiarawa dong Bapak. Pos ni roha dibarengi dengan keluar dari ketakutan. Jadi molo soadong do pangulaon holak kata do pi. Ikon adong do pos ni roha jala adong keberanian. Keberanianlah iman itu dan keyakinan. Itulah iman. Keberanian adalah melakukan sesuatu dapat meyakinkan dia melakukannya. Ido hapor siao. Asa marhite ido asa pakirimon namar pos ni roha do hita marhite-hite pangajarion ni jamita sadarion halak namangi huton Yesus ikod di suadahod do dirina ikod dituhu do silang natu ibanai dungi ikod di huton do Yesus mangi huton Yesus bayak ko kita ma molai do ko pete jo ning sononaw dang boy hutonom mu Yesus molo songoniro molo di bayak ko do pe egosentris alai molo naung teosentris naung harohaon ni debata mia di bagasan rohatai naung ni lehon na tuhita naung ni pasaak na tuhita ima harohaon ni debata marhite parbue ni todi di Galatia 5 ayat 22 kasih sukacita damai sejahtera kesabaran kemurahan kebaikan kesetiaan kelemah lembutan dan penguasaan diri. Holong, dame, lasni roha, habasaron, hasa atomanon, habariaon, hasatiaon, halabohon, dohot pangarajayo diri. Ido naung pinasa ni debata, siulahonot tadi bagasan ngoluta, asa songon na ni dokna, ay sitiruot do huleo tuamu. Ahado situruon na din kani, naung pinabuana, marhite todina. Dang loasokku hamu somarama somarina, tongosokku do todiku tu hamu. Laos disuruh mahita, molo naung targoar do hita kasisianna. Lau mahamu tulia portibion. Ay dokon, podai hamu ma saluhu bangso. Didi hamu ma nasida, tu bagasan, goar ni debata ama anak dohot, ton di parbadia. Laos ajari hamu ma nasida, nahuto nahot tu hamu. Idama, Omma pesan ni Tuhan Yesus jaminan kita untuk bersuka cita. Idama, sai nadong anakku rohamu, rasi rasaro ajal ni hasianganon. Itu menjadi semangat kita. Lao mangalehon gogodo ahana boy ulahonota. Songon namangi huton menjadi pelaku firman. Asa siulahon hatai mahita. Alai ido memang. Songonet detaidui do suhardo pambahenan mi di rohani naso tumadaho halai marhite siani doro tu hati uron Tinogumi. Imadah gereja seperti gereja kita adalah gereja yang bernyanyi, yang menyanyikan kesaksiannya. Bagian Jo Suhardo pabahe nami di rohani nasotumada memang betul. Ning manamu Tuhan Yesus awin na. Tapi Roma jam 7 pagi pangido-ido tu jabuna. Atung lao ho ning manamu Tuhan Yesus iba jam 12 roy banan nom mangan ni son. Rojam sia tong pangido pangurup hago tolong do buat jo mobil dak sanga dong tamukan no jam 12 ning mangan son enna Roma jam 12 las warung ro tamui 1 jam seda bah telepon mah dia do ai di roko jam 12 mah bangaro nakingin bena diga koro ai do naking ro jam 7 do jam 6 na awi buka ho jabum na hulita koin bena ngau ai ngau palo paonon na jam 7 nak kaningan ro daw marhite ise iro marhite pangido-idoi
na mangido pangurupyo jam siya ipe awre naking. La so itadaho. Ay lang itadaho at tongaw naroi. Makana dang diulahok ko. Hape ahado na iro na. Nabi na emu na tuanggik ko na meton. Na tuauroi. Itulah kerinduan Tuhan. Maka parjamita boru-boru na yahu buka di YouTube tak kasyid do iwana. Kebaikan bukanlah kebaikan kalau tidak dalam keikhlasan. Yakin mahamu. Saliling di bawah kita akan atarbaini tunaboy makulakon paulakon na di pinoma donon na molate ba ommanson. Alay molo tung soboy mana paulakon ido keikhlasan. Baik kamu ma keikhlasan tu akan nasoboy paulakon natabain na rin ganim. Itulah keikhlasan. Selama kita masih mau memberikan kepada orang lain, Victor Tabereng, ini memang jangan rohani ngani rupa ni ator seda madok moliate bese botei. Dak keikhlasan yang manginang. Itu sesuatu permohonan. Apa namanya itu? Itu sama dengan aduh tahe biasa na didokon kompensasi doi. Kompensasi doi. Selama kita melakukan sesuatu mau dikatakan terima kasih di paulak omman kompensasi doi. Dan keikhlasan nih. Keikhlasan adalah kebaikan yang tidak bisa dikembalikan. Maka lakukanlah kebaikan kepada orang yang tidak mau mengembalikan, yang tidak bisa mengembalikannya. Karena itu adalah bagian dari pangurupyommu. Asa ido keyakinan kita. Tuhan memberkati kita dalam mengikut Yesus itu. Bukan segampang membalikkan tangan. Tetapi sangat perlu proses. Dan kita saat ini dalam proses itu. Tuhan memberkati. Amin. Mauliate ma ale Tuhan dihatam na kutangihok kami. Di luas sodo kami manangihok katam songoninang manakapi akka sihubasan nami di tonga-tonga ni huriam nunga hutangihok kami marhite barita dohot akka buah-buah. Di baheni saluhutna na sihubasan ni huriami joluani makanaposom lau marhubas mangulahos saluhutna di bagasan asi dohot holong ni roham marhite Yesus Kristus martangya kami tuho. Amin. Tajakom hatani tu hatta marhite na marede hita sian edeta nomor 127 ayat 3 tabal 5. Pasahaton pilihan natau tuadupan ni debata. Hatan itu hata madok tu hita hamu ali akka marga ni akka bangso. Say lehon hamuma tu Jehova. Lehon hamuma tu Jehova hamuliao dohot hagogoon. Leho kamuma di Jehova hamuliaon ni kuarna. Buat kamuma si lehon dungi Roma hamu tu adopan ni bohina. Marsobba mahamutu Jehova marpahean na marhadohoan. Amin.
Sasobahom mapeliata tu debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Odo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan. Jalamual ni nasa uli bahasa na mauli utus. Usobaw kami masyan na nilehon mi tu hami pelian nami tuho. Molo tungadong tarsobahon hami tuho. Nasian tangam muhiadoi hujalo hami. Ayah hama-hami ubain na tarlehon hami manangaha tuho. Asimaroham jalo mapelian namion gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa hupake hami pelianon pati bulhon hara jaomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang nisi lehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajawmo, say South Maloma ni Roham di Banua Tonghon songon na di Banua Gijang. Leo matuhami sa darion hanguluan siap hari. Say sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Hamu di bagasat dame jalo hamu ma pasu-pasu sia tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewata maho. Di sodakot Tuhan Dewata ma bohina tuho jala asima rohana marnidaho. Di dopakkon Tuhan Dewata ma bohina tuho jala di pasaor homa damena tutodim. Selamat hari Minggu Mari kita saluna.